Díomh Hardig is fultar of a sub the Durlas Éile na Gréanán sug a Staid Semple or Cluiche Ceannais Iomána Mionúr na Mún Luimneach á Iachant le Corcaigh an sug and out Craobhacha Mionúr immerige Corcaigh couple meo hinnas on the meat therefore further in count is fair gan out cooltown chlár an lásan agus is tócha grother fada cappa nach imreo for an gomórtas tá nechar a chiach gvuchar siúl agus an Cluiche tapio gan couple nómat ach tú mi strachi a topic ar na fórne agus cíimiid for limlí ar dúis agus gan out bead limanach a bhuaig an gomórtas tá nurig agus nar bhealo álaigí an a bhrísim líana sé Tomás Lynch a bheith sa bháide agus Selina Lánchúil beag Joseph Fitzgerald, Vincent Harrington agus Ronan Lyons. Bhí Ethan Hurley ar a Benéal an nurig agus tasnín sé siút a lár an lína le chúil agus siad Billy Molyneux agus Sean Whelan a bheith taobh leis an nómh. Bhí Jan Thurby ag immert leis an nurig agus tasnín sé siúd a lár Parke down to Barry Duff. Tá taithí na bliana sicate leis ag cahar dos na tosathe siad son Adam English, Liam Lynch, Luke O'Connor agus Patrick O'Donovan agus is siad Shane O'Brien agus Dylan Lynch a bheith ag immert sa tosathe in na down to son Trónóna in nómh. Buach ar Corcaigh a Cluiche le Ceannais na Mún an nurig ag speisiad son a súl áit a bhaintach am líana sa Cluiche Ceannais. Sé Brian Sanderson a hosnín sa bháide do bhuachlí Corcaigh Trónóna, tá taithí na bliana sicate ag Shane Kingston agus an haunta Selina Lánchúil inmh be Ciobháin Smith agus Kevin Lyons. Bhí ón Downey ar a Benéal in nurig chomá agus hosnín sé siút Selina Lánchúil i down to Ben O'Connor agus Michael Mullins gam leis céal agus siad Brian Keating agus James Dwyer a bheith a lár Parkadóibh in nómh. Selina lehasach tá Alex Quirk, Colin Walsh agus Tygo O'Connor agus beag Ben Cunningham, Mark Howell agus Ono Leary, Selina Lántasach agus speisiad a súil go meid Ben Chocrain is a bhí sé a gcuine cúntaán chlár gábhíohin nuair a daimse sé náid an nae. Gandát sé ar a bháideoir Corcaigh atá a Ceannais ar bháideoir sínsir Corcaigh atá a Ceannais ar furan Mionúr Corcaigh sé siúd gandát Donald óg Cusack agus pe sé siúd a súil go mutha sé sin in nómh agus gandát sé Diarmid Mullins a bheith a Ceannais ar furan limnaí. Gandát imreo for an Cluiche Ceannais Staid dánig se chuún ach neidir fós cenát imreo for sin be sé sin leiscéal fé sin thosnaigh árán na bhíon is gandát cheart ó mós ó thuairt dá árán náisiúnta na héireann rudaí inmar ach gandát be míad súil le cuiblinn díobhra so mar bhí sa rábeig a Cluiche Ceannais ar siúl dédánig se chuún ar a henachlog ní fés fós cenáit imreofre brahanse sin ar cébúhan an Cluiche sa Trónóna inmh idir limanach agus Corcaigh agus gandát ar a tíochlog beag an Cluiche le Ceannais eile ar siúl an son a barcí riina Corcaigh agus be sé sin ar siúl idir Tibrodáran agus Port Larga Hamid Olivinis chun tús a chur leis an Cluiche sé Kevin Jordan ó Durlas a bheith a Ceannais an Cluiche le Ceannais gandát bhí sé siúd a Ceannais ar Cluiche Ceannais Nicky Record cúpla seachtain ó hin an san barca Crócaigh nuair a fuair dúnaáil an count is fearr ar bhuió ach an slitar catteisteach inis na cníalach an nútála ar fadan sa a Durlas Éile don Cluiche an sa Trónóna an gríanna tainmh cum na maithas ar a barc agus inis seachún Corcaigh ar an nún saoig sin díireach agus an slitar builteisteach cho fada le Ono Leary spás crohan tá ge ón bhfuil de sé géir bháide bhfuil se cuine bhar bháide béidir go réid agus is thir se trasná na chuig an níireachtan agus sin tús úntaach deantan son i g buachlí óga Corcaigh an chiad scór don Cluiche fachtón immertan son i g Ono Leary. Tomás Lynch inis amach go dtíon glíán agus béidir mar cín si bh san tá roinnt don lochtfiochta cadathe Cada teachtaseachín letheáinmh tuis mothór a bháin dot na buchalí cada chun teachtaseachchan agus is deas daine i gcuiscint ríis i gceas na chluichí
Ach Iomána chanis diarag na scóran a chormú suas ach ní se dábal de sellh gáidir a slitter is Harris tablína hense agus pog slasa bheith an do Iomanach. Slíamólín se a hógaí seo. Ag sin builte ísil fanna talúna pe sé sin go róhann de sonna ge Shane Kingston, dianta go maithe ge Shane. A teachtamach an son leis a slitter. Ach an chlibar te son agus an dát. Cé go bhfuil an drumchil na parcir fiochan go díal ar fad, ní leon dáach go meisí traum sé a bháisteach a bhígain le linn na seachtaí sin seolta teastan an son cho fada le Luke O'Connor. Agus Luke O'Connor téisí sin i heol a Harris a trasnáin sin pointed an scotan son agin tógánach na fórna cothrum a so. San Pocanna Éirice is a hógant ó Saunderson agus é siúda methe fada ríis. Cé bheith féin a bhunda son. Ag sé Ben Cunningham gan dáta a head Jerry bhíocha gimmert sa bháide do Corcaigh. Agus Calís buit agus Poxéir buite an son bhein Calís déantaid. Agus cé go bhfuil se tamil fada amach an báide. Big ferna fiún bara a cappa go meise ábalta í seo I heol a Harris a trasnáin díreach leistigh den líne chuig bhéidir a seaca. An clogad glas ar Ben. Mar a bhí sa rá náid an naid daimse sé siúda gwnimh cúnta an chláid. Tamil fada ó Iomaríoch an clathasan. Ben inis a hocrú féin. Gardach an slitter agus bhfuil cuman an maithas ar sin is stólum go bhfuil agus an tainan mar cúlumpsa an bratbán ordathe pointe ifir a hen de bhein trónón in nuh pointe ifir a dó do Corcaigh agus iad san inis methe chun cín a ríis. Chuig Tomás Lynch fada leis an bocamach déarnach an ana seálag an réitóir inis a dul chun cainte. Le Bertas na Himireorí, agus is stolin go bé John Kirby a hásan, agus Alex Quirk. Agus é methe fada ríis Lynch leis sin. Agus féin a bhana son, tá Kingston I ddéarg sellh a gáilte a slitter agus cabhar a teachta son ó James Dwyer. Sellh inis a gé Iomanach. Buitóirí na bliana se caite gan dát chuidir cho fada leis an cluiche le Ceannais áte fuair, chur chuinnig an ceanna Sara. Cíimiad is agus iarracht ar faointe agus í sin buailte go maith an son ag captéan na fórne Adam English an clogad buí ar siúd agus an slitter seolta Harris a trasláin na fórne cothar maríis gá faointe an taobhas cad é mar tús há déanta gan dáirin go dtíon gluthasa. Saunderson an pocamach fada tóca ge siúd a ríis. Ach féin a bhain son tá Ronan Lyons sin slitter builte suas a son na déarg Luke O'Connor a ghaimsúacht ní raibh Luke gamna scéal Dylan Lynch ab de sellh mad ar a slitter deanta go maithan son ag Kevin Lyons é sin builte siar inis agus sellh ag Saunderson sa bháide. Ordas fada leis a slitter a báta son. Sa mach dín glíán so go bhfuil sé mar gcónaíach seachún inis Ben Cunningham chur sé iarracht Harrison trasnáin ó Poxéir ach ní raisí sin Naigreacht don an fola agus raisí sin ar dheis agus ar fóríl an chiad iarracht chur ar fóríl an tunna go buachlaí Corcaigh. Fós éon beis a tásta leis an tús tá deant an socha. Tomás Lynch me fada an bhóta bháin eile. Is cíimiad a sanna sa deachar éiscint. Cé go mháil an slitter as go déarnach ach déir an mair tablíne go be duine de bhuachlaí Iomaní a bhfuil amach an slitter an son agus pog slasa bheith ann do Corcaigh. Ben O'Connor. Farna fion bara agus í sin builte go maithan son ag Ben ach léite go maithan son ag cosantóirí Limerick ar an 9 séir agus iad son teachtamach leis. Billy Molyneux brú áchar ar Billy. Fós éon há sead obacht an slitter son. Chus na parkis cad é mar jamún son agus seachún Corcaigh ar an freithún sí James O'Dwyer teachtamach leis. Pas láimh siúlt an son ag ó Taigo Conall ach buaileach an son Alex Quirk díanach a deir réitóir. Bhfuil Kevin Jordan chun dul go caint le ceann de Imireorí cúnta Iomaní agus ag gleich saolann sa ar Sean Whelan. An nachta sé cháirta an son ar Sean bhí sé díanach an son leis an gramú son ní leon dát faoi. Agus is tólim go gíimiid carta buí agus tinimí go dát agus feigir Seán a bheith an nach chuirmacht an goréile don gluthe. Ach seachún inis Ben Cunningham. Seacham túirt fan na polaí. Díreach an nuas an Poxéir a thóg sé cúpla nómat ó hin bhí sé ábaltaí sin í hóla Harris an trasnáin
Me sé ábaltála géanamh báta Iarachta bháin me head fórí ó bhain ó nimmert. Iarachta me Harrison Trasnán ó Poxer. Sé seán tarna iarachta me an faidige, began crinnisige agus Harrison Trasnán agus sin túsúntach diantaige ben Cunningham dín glethe agus na Corcaigh me chun cín ríis tífuintear chláir scóra son. Tomás Lynch reis ha fada leis ó ríis. Sin díarach síos na parki cardas na miróí fnacht leis agus céiog sele ver slitter. Agus bertu tacht chasna ó limanach son. Agus is soling be Liam Lynch vi díarach sele vi chimad er son nach I fachta an sonnig an lán tasach Patrick O'Donovan vi sé siúd. I gimmert in nurig lefer an Mionúr Luimneach I gimmert ríisiam líana agus inis tá túr de hosa Luimneach téis scóráil it sunna fad I tacht ó nimmert agus inis na fórna chorma sa Staid Semple Durlas Éile. Saunderson me fada ríis sin brúm tuchad sunna get hosa Corcaigh. Danta go mad sunna get Ben O'Connor pass Scholte siar agus a mód díadach inis ágúsáid gas na Corcaigh. Scorai sí sin na son cíimi de son ón O'Leary díarach sele chmad Cha fachtar na gas na Corcaigh agus sin Scholte seachan son ag Ben Cunningham. Channa clibbert cartas os gandát tá hí bhagan a bheith fiachant clibbert mar sin nó bhíon na cmáin á immert a láir íide. Ní fada bhain go méid Turcaigh gan don nólagus crednú ná cred ha míidir fiachantar chluthe le Ceannais Mionúr na mún. Corcaigh go techt amach leis choimmert úntachan son agus James O'Dwyer in is a módíadach ágúsáide geisiúd agus an slittar builte seach sa spás ach gan éon an son do Corcaigh agus Ethan Hurley. Ábharíonn séráideach a geisiúd siar go Vince Harrington. Agus Vince techt amach diantaigh maithe son ag Vince a sin builte steach ag pas nafaseach go maith roescan son de Kevin Lyons. Kevin Lyons amach inis cho fada le Michael Mullins. Michael Mullins a tseabh leiseach ceann de miróí Luimneach son. Bula in slita Harrison taimhlín a mar sin puck slas a bheith andas na Corcaigh. Trohiarachta son agus léite go maith agus dianta go maith son agus Shane O'Brien de Luimneach ar sin leisiúda dul ruthar leisiúda túr fensbrug bhfuil sé sin seolta Harrison Trasnán tá dear na muir cúil a chiad pointe an son do Shane O'Brien sin pointe idir a cehar de Luimneach agus crednú ná creide tá cehar de friúil tééis scóráil go dtí san na scóranar fad ó nimmert Shane O'Brien a son Patrick O'Donovan rimis Luke O'Connor agus Adam English spec tosa Luimneach sásta leis an tús tá dianta go san go dtíon glethe. Cíimi de sahanis a sé de fnacht slittar a son gan ein slittar a stigige. Brian Saunderson nis cúpla ceann builte steach aige. Sé don os na bosanna nó na bhíon ein cheann sin díarach tag an rá cheannaí ag chéile a sin builte machnis ige Saunderson. Luimneach chun cín le pointe bháin ach cad é mar deamún son ag Mark Howell spás crotha ag Mark agus sé díarach an fesan na cheolaisteach. Í Robertson amach do bharc. Fós a méid Corcaigh ábalta sele bh bhacht internais. Réiteoir is ólam ná raibh an darrá aige son ach an slittar a chahabhaisteach mar gur ceann de imiróí Luimneach. Tís tite manós ar slittar agus bhí sé dóíanta an slittar san na hógantamach an glibbert son. Agus sé sin go dtíreach a dhéanana go réiteoir cai sé seach an slittar. Cuimhlinn idir Mark Howell agus Sean Whelan. Agus an cumán caiilte ga Mark a fós na Corcaigh dulchan cínhfuil Calís diantan son níle de réiteoir agus amach in leis níos a hagan Adam English. Adam English a bhfuil a suas go dtíon spás a son nach léite go maithan son ag lán cholaí Corcaigh Cearbhach Smith ar an 9 séir a bhí son ag díarach go pas láimh a chur bhaid go Ben O'Connor. Fiachar an brú tá tosa Luimneach a chur ar cholathe Corcaigh. Hanna jacar sin a hógan teachach dianta go maithan son agus a teachtamach leis tá Brian Keating fear bailún Collaigh. Calís dianta ar bhrain nach deir a réiteoir nach a son a duineach a Calís túair siar a slittar deir se. Sin sáir mar son ó Corcaigh. Agus Ben Cunningham
Seo le ná sé si dálína seaca cúig méidir héin bh ní deolalan go dúra sé fan sprío go méige feidig béidir go macha crunne aige ach má chun sé seothir se trasná be pointe don scofeice gine so is Staid Semple. Cíimi is óna dí techt chun páce dul limonach. Substitution on the Limerick team, number 18, Josh Bhfuilte stachan sunnaige Ben Cunningham. Ní raibh an feid ná an crunne aige agus he sin ábhlíonn roias gan sun de limonach ach léite go maithan son. Ge Michael Mullins corribh a slitar a dul abouta son. But nó dhéanamh gan dáthebh sa ach gan dát. Ní mór na chluí áimir ges na buchalí ógan so mar gan dát. Bhí coscair chluí gimmart agus na cmórta seo curre athlógus ní raibh aon cheap tréála go mar sin beidir gribh dónú tíad seisiún tréála gan dáirin. Ach Ben Cunningham inis. Ilan géir go má. Ach tá sa gunn go bhfuil crunne aige ach feid ige nílí sin builte san puc sleasach deanta go maithan son. Ige Adam English, captain na fórne. Í sin a bhlocáil. Sa fachtar neis tá ige limonach agus a dollar an ún sínis tá Billy Molyneux. Billy Molyneux a chuir san isteach sa spás. Agus an tunnadaíon son. Josh Keating a tháinig isteach an páirce agus í sin seolta isteach agus í sin seolta thar sa trasnáin agus inis bearna do gá faoin tiidir na fórne. Pocanach inis ige Saunderson. Corcaigh gá faointe leistíar an sáid sin buailte síos a chu réiteoir san chunach sé fála san na stige déir sé. Cíimi is an páirt buí eile nochtathe sé siúd inis Billy Molyneux agus Sean Whelan. Cortaí buí gan berta maróir a hásalína lechúil le limonach agus deis scórálan san inis go Ben Cunningham chuna bearna leidú go puinte bháin. Béna tút fens beo cuman na maithasa sin ó náit go bhfuilim se agus an taoine mar cúil uair a bháin eile lem agus í sin seolta thar sa trasnáin. Puinte ibre tí an son do bhentranóna nuh puinte ibre cear do Corcaigh ach gan dát an chuig faointe fachta ge limonach. Tá sin tógad chapa agus sanna get Tomás Lynch suas na park an feidir há ge sanna de Bucamach agus inis bhfuil de scóráil an sa ge limonach agus a ge Liam Lynch. Agus Calís deantan san Liam a déidir réiteoir bhí rialamh an táisteáin nimar tuige agus de scóráil an sa ge limonach agus is tólan go bhí seo na chéapach sé a bheith ge limonach. Liam Lynch olaf chuní seo thógant. Is bha fásiúil go meis ábaltaí seo i heola thar se trasnáin. Chuna bearna sanna bhíadú mac go rá faointe an bhálta bháin eile. Agus gan an stróin éachar agus é sin deanta an son go maith an son. I get Liam Lynch agus a rís an bearna san méad a machchat sa go rá faointe. Sin beag nach leislí tíad an chiad lehan sa. Durlas. Saunderson na hen Pocanach go dtí sa me fada leo. Manson agus é déar an pass a hóla go Adam English. Ní raibh ábta sele bháilte ach an seachún inis Luke O'Connor. Déar réiteoir go ga an timireoir lár parca John Kirby é sin fuair sé an pass ó Luke O'Connor ach déar réiteoir go cha Janna ní an pass láimhe agus de scórála eile. Tá sé tamil fada amach ón máide Ben. Díadach buailte le lár parca ach déar ó cór na polaí. Big an crunne aige, neadar a mega feid aige.
Ben ó chrú féin. Skimí the sun. Had him English. Ganzi bhí laistigh don ganzi á chabhaige a bhaint ro. Slírín sé sin tíbhil leadna chuil testa haise éigen te máin sun ar a bár ach na cnéalacha mar a bhí sa rá nó tálar fadanmh a ggóir cluthe mána gan mórrán chué níl is pogaí le bheith fiarnach gan an scamal sanéir agus í sin seolta go maihan sun an bhauta bháin eile Ben Cunningham fear chahar Corcaigh agus inis há cheir faointe feachtaige. Sin tí faointe diaag go dtí sa chraibh chamórta sam léana. Scíimí the sun beag an breise isce gan dá tagann tí sin na gcónaí leislí tíd an chiad le agus an dara le ach bead limanach a bheith sásta leis an tús a hadianta go sun go dtí an gluthe sa na tosa hiigimart nútála ar fad agus murach Ben Cunningham agus na Pocanna Éirice beidir gomach clas a Corcaigh i droblóid. Ach gan dát mar a bhí sa rá go leor do furin limnaí a bhí i gimmart leis an nuirig agus nuair bhíon an taithí san agat is mór an chomhra le héadí Ronan Lyons and son Ethan Hurley, John Kirby, Adam English gan dát captain na fórne, Luke O'Connor in na haunta son agus carún sé sin go mór leat nuair a hán taithí son gan dát Corcaigh bhí an Bádóir Saunderson i gimmart leis an nuirig, bhí Shane Kingston i gimmart agus a captain na fórne Owen Downey. Bhí sé siúd ar a benéal chomá ach gan dát sannaíachar i bheith léamh ar chluí marse mar is féad lodal Ionad ha mí de caintear buach lí agus so chuid go chúg mbliana déag díos chuid go sé mbliana déag díos ach gan dát brú díomhar achas tócha garín se leis náfuil an slua a béci gur mar a bheith deagnáin so nó beidir go mar le sin ach mar a bhí sa rá cadisteach a gé tuismóthir a bháin das na buach lí há gimmart an son agus is deas rud go bhfuil an cad san fachtacha agus caithfar séún te thuirt leis dul locht na páirce an sa Durlas Éile na héanaí déanta go maithacha an scaras sóisialtá leanúntacha agus gan dát níor cadisteach a gas na meáin a gin gata chéanna in éachar as na himiróí nó í mar sin bhí se scaramach go maithacha ach sin nasú le cuiblinn túntacha sos mar tíosrá imró fran cléthe canis déadánach se chuún ar a héanachlog ní fis fós cénáid imró fran cléthe an tarna cléthe le Ceannais siúil a barcí rion ar a tíochlogin of Tibradáran agus Portláirge gan dát a bheith áhéachant le chéile sa chléthan son an dá clas limaní de a seachtainna móra go son agus is tócha go me se a fada díú isteach ar an gluthe a máireach a gine Portláirge don lucht leantain á bhreáil leis dámach an furin Mionúr cáilethe don chluthe Ceannais Craobh na Mún agus borúntaach take ar an máíocht an limnacht le díanaíocht beag an Pocanna Éirice gunn agus sé Tomás Lynch a thógaigh sin aríis de limanach a methe fada go dtíon seastá taobh seastána san agus sin builte fadach ní léon ábaltí sin a gáilte bhfuil ach déanta go man sanna Ben O'Connor gan mórrán spásaige pas seolta siar an sannaige cho fada le Owen Downey dear réitor go chalís déanta an son ar Owen ní réitín for an bainisteachta limnaí leis ó réitor ach socha nóair hen cinine a chuine ní réitó fáil réitóach an rig agus fiocha seo rís Ben Cunningham take amach an í seo thógant mar a bhí rá chear a faointe go dtí sa fachtaige Ben leislí idir i lína 15 méadar agus 65 méadar féin sin muí má seach an túirt fans breach ach buil sé isteach fadaí ní bheith go fadige ní bheith crunneach isteach sa spás a chuig sí sin gus de scórála fósaige Corcaigh an soch í sin lagíarachtan sanna stig agus í sin sára stigan sannaige Ethan Hurley sin builteach dín glíhána sannaige Ethan slimanach níis Joseph Fitzgerald taachtamach leis sin a chana thuáiln sannaige Mark Howell Siar cho fada le Ethan Hurley an bhauta bháin eile agus í sin builteisteach sa chúne agus é Derek Patrick Donovan a raimsú. Is sin i méid siad cosan son Cearbhacha Smith a cha fachta naisian tá ge limanach agus he fachta níos i ge Luke O'Connor. Sin builteisteach san na ge Luke a chlagíocht bag siúd agus is fóríl a hen an íochtan. Sin semach go mné chiad íocht atá me fóríl ó chunta limnaí. Agus fada ríise hen Saunderson leis an éireachtan.
Sí sin bóilte suasach iirecht san blocáilta síos agus Harris a tablína hen sí. Cíte bh san Mullins a teach teasna chuní sin a hógant. Pointe bháinir in na fórnin sa gcónaí. Michael Mullins in ish. Sy'n gian y son, ta'n fed yn def sy'n dyn barc, agos nach dasi yn gian cian a ischkent. Che siachtyn bosh di fi gyn timpl na tire. Siachwn Corcaigh in ish, agos yn slitr gam nes gel na helefyn son ige. BEO Conall resyn bwyd gael, chi sy'n siol ta haris y trasnawn. Ta se siol ta haris y trasnawn. Na ffwrn y corro mewn fawt y fawn ele. Gam les gel ni he benefore i sy'n y bawt son. Ach se Brian Keating. Wel les gel o Brian. Fakir in the fórne gadísa. Fasú leis sin. BEO Conall. Sanach le gadísa immer ge ben. Passan Sholta Shearnish cho fada le Kevin Lyons. Kevin Lyons am móla swas na parke. Ja, Derigan son. On O'Leary raim siú pointe gadísa facht ge ó nach níraf Shableton stitter smachtú báutasan. Siachún captain Luimneach Adam English. Hiach leis siú blocálta síos agus dianta go mahansan. I get Taigo Conall. Taigan son chofad le Ben Cunningham. Ben y chawles which I kind of avoided so I should build ishul gachtiantig manson. Ege Thomas Lynch Ben bi sha kind of avoided ni land out for sunny the kind of avoided reach gent mach reach again Lynch to avoid ach will dash force ga Corcaigh I should build just chi kelly erachten son the guest the Corcaigh agus diantig no tall agus diantig dealer falson again boy door Thomas Lynch there and more cool good chame Harris at Tabline ach be sha sost on Puck Shaska Coog Mother a Éile, an art body Éile, ach fi chéir no sí no chéir iirecht an son ige tosa Corcaigh ar bháide. Ní dáling bhfuil Tomás Austin son cap sé siúd gunninach fiálar an son stig ach ní réitín an réitúir ná na mór cool leis. Be sé Austin leis an taspántas thug sé bhaid sa bháide an son. Station is get brief score all the Corcaigh, the other Corcaigh keen and about to Van Ellis a clay. Benigor the hun slitter on Mola, I guess. I shin built to get over in the table of edition. Me on son le Ben. You're telling me head for real, Martian fan and score Maravi. Session bolt to fadach later go Hanson. Ge on Diony Ershin. Right over rog will number Kosh came on the talk like the score all and saw get Limonach. Liam Lynch sauce the can I see the Hogan to the boxer so. Michelle T all the Harris Trasnawn a bolt to Leshabline. Shaska Coog Mother. Have a lot of clay osna poly. It is shasha up. Iomána son will a fad de get ach níle crinnes agus an éirecht an na mehead for real. Ní rah sí sin éasca. Vís ar ágan facidir in na fórne inis agus sin tanna le hama. Sin builte sí san is BEO Conall sorchla hemorrhage go dísa das na Corcaigh agus san na chéad scór donglathe. Fachtan san ige Ben agus Corcaigh go meach an cíne an bhóta bháin eile. Sin builte fada ríis agus deiscóráil ag sin díarach a gellim nach bhfuil sin seolta Harris a trasnáin tá díreach tééis na Corcaigh pointe aimimsúin son for imimeór láthharca limonaí John Kirby selle ver slitter on Pocanna agus seol sé sin Harris a trasnáin seach pointe an taobhann sa Durlas agus I cheadbháta go bhfuil sé methe garid leis sin amach ó fada le Cearbhaig Smith.
Corcaigh inis díreach dul ar an nún saí. Chi sin sána an son stig ge Ethan Hurley agus iarcht leisú blocálta me har se taimhlín agus limnach í sin tóca go tapa go co. Billy Maliniu. Chas na ríis Ethan Hurley. Hurley scíle suas leis slitterach berta chosantóí. Corcaigh an son agus Shane Kingston a Tráchtaireacht leis. Pass live an son chofada le Cearbhacha Smith. A sin built suas ge captain na fórna Owen Downey. Cadí an gón leis. Úsáide seisiú da módíireach a seachsa spás. Agus sin annig jamún son stig exterrator gul real an vantáisten so ag Corcaigh agus het son dal ar an nún síach der se nar a bhein vantáist is teachtan son agus thagan sé siar don boxer ach cadé mar gháil a bhíon son stig ag Colin Walsh. Agus de scóráil an so ge ben en bhót bháin eile agus dinin semach go bhfuil hen dó tí chéir faointe feachta ge ben go dísa. Agus hálófá go mach sé ábaltaí seo a chur Harris an trasnáin. Agus dinin sé álaigh agus hí sin seolta Harris an trasnáin agus inis siad na Corcaigh a hameach an cín. 8 pointe ar glár a scóra chusan. 6 pointe ge Luimneach ach gan facid in na fórnan so Staid Semple Tomás Lynch sin builte siarach dianta go mahan son I ge Corcaigh agus James Dwyer sin builte ge chofada le Michael Mullins in is isteach sa spás agus Alex Quirk le anúnta slitter ach teachta cabhair son tá James Dwyer agus sin builte suas inis go Michael Mullins lean Michael ré Ilan Géir go ma ó Michael bhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin sin scóred an scotan son ó Corcaigh agus scóred an sco ó Michael Mullins agus na Corcaigh inis sem me ráfainte chun cín. Sin builteach agus hí me Harris a taimhlín a chuidir Garad leis ní raibh Joseph Fitzgerald Ableton stitter smach dó agus puc sleasa bheith ann. Is céileach Ben Cunningham a teachtas na chulí se a hógant. Is go bhéh mar chléáimar a ge go dísa. Sin builte ge ben níoracht fa ó bhein ach ní raibh a chrinne a gen bouta son agus níoracht son na mehead fóríl waig dim semach inis bin cheir íoracht atá a mehead fóríl ó bhuach lí Corcaigh an so sa chéad leach sé túd a há chun tosig na buinte ar chláir a scóracha Luimneach a lorig scóir na rimis le hama John Kirby ach brú diabhar a chur Jonathan ag cosantóirí Corcaigh Teachta gabhair tá Liam Lynch há sé abtaí sin ich mead a stig Muir taimhlín an son ará buige slitter amach a dedi ar hawl. Agus go bíad na Corcaigh go bhfuil amachaí, John Kirby Olive Martian chun na puc sleasa sa hógant. Agus sin builte suas fan na taimhlín aige. Chofada le Pádraig Donovan. Isteach sa spás san Pádraig a chaifachta ar náise ge agus de scóráil an son is ge Luke O'Connor bhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin ge Luke. Tá go dain agus puinte eile feachta ge Luke do Luimneach agus inis an bearnas slúir in na fórne ganach puinte bháin. Sin semach cháinómach go lenú mar sin le dul go le hama. Sin builte suas son. Sí lecha chun na talún Billy Maliniu na rúiseacht an son agus inis Ethan Hurley Shelle ver slitter a gesúd agus he builteach inis chofada le Sean Whelan. Sin pas cíalmhar isteach sa spás an son ó Sean Whelan. Josh Keating an tunnadaí á leanún tunnach ní raibh seálta sellibh mead sin ach ghualann le ghualann a bhí son na stolam scoil le Cartigan réiteóir níl na Corcaigh sástach a buite an asin tug Luimneach agus de scóráil ag captain na fórna Adam English a siúd a cuine bhar báide agus báide há fachta ag captain na fórna agus sin scóir den sco tháinig sé sin ar fad ó ghualann féráilta Nada go dtíach céthg an ghualann an son ach sé Alex Quirk a leagach chun talún leis an ghualann an son agus stolam scoil le carta fad ag an réiteóir
Bhí sé sin féráilta agus bhuaig Luimneach Shellver sin agus nuair fuair Adam English Shellver slitter níor a faxi cheanna géisiúd ach báide a chaimsú rud aon se. Agus inis chá faointe na fórne héanna hochta gé Luimneach. Cíimiad is Alex Corcaigh seachar ar siúd. Sóling go meis ábalta leanún Tráchtaireacht. Ach síoch úntacha son ní leon dát fe. Adam English and son. Garad Rees. Fiachar sin bhí léite go maith ige Liam Lynch ar a bocamach a son na meis ábalta scór eile gaimsú, which had a cíine ver bhád eile fuair sé bád cúpla nómantaíon, in geo sé ceann eile, sin gá bháide úntachan son, ó Adam English, hagus inis, hiach go bhfuil an scór san na méadúach a gcónaí, dó a hochtar chlár a scór ige buachlí limnaí, sin cead a faointe diag, na buinte ige Corcaigh, chuig faointe idir na fórne, agus gannach teocha second nó mar sin ledal, go le haman sa, Staid Semple. Ben Cunningham inis scór a tasáilte ó Corcaigh rimis le hama. Sin builteisteach ige ben nach lagíocht bag siúd agus Tomás Lynch, teachtamach le siúd a builteisteach sa spás ige siúd cé bhuaigh go rása sa. Stóin go bé Taig ó Conall. Ach, brúach ar haigan son ige John Kirby. Agus sin sár immerton son ó Luimneach agus rihan rásó an so le cúpla nómata nuas deis scóráil eile son na co. Tí sin seolta thar sa trasnánaí sin im head fórílan son ón tunna díg an dát Josh Keating hánig isteachan son luas i chiad le. Saunderson. Mach le sin ach ní bhfuil sé sin éin í dóla mach fér. Déir i muir tablíní go mhail sé duine do lucht limnaí nó duine nó ceantas na cumáinin son nach é caime a bheith unric liv ach de sin is i gceith Corcaigh dul ar an únsaí. Ben Cunningham a teachtamach an í seo hógant. Sin buailte fanna talún. Ige Ben. Patrick Donovan is nach sin blocáilta síos agus inis deis ige Corcaigh get sa inis a dul ar an únsaí Colin Walsh is teabhar leis a gcónaí ach sin sábháilt úntachan son istigh an bhálta bháin eile ó Tomás Lynch ach bhí rial an bhuntáiste an bátasan ige Colin Walsh agus an bhuntáiste tucha ar náis agus deis scórála eile an sa ige Ben Cunningham. Chun an bearad na beidir a leidú go tí faointe. Nú ga mis go chéir faointe. Rimis le hama, dó hoch gan dát, chéir a pointe diag. Ge buachlí limnaíach an gá bháide san I Joe deire an chiad le ó Adam English. Ach Ben Cunningham, agus seola sé sin thar se trasnáin agus sin é, pointe ifrid é dead as na Corcaigh an sa. Staid Semple. Sin buailte fadan son. Ge Tomás Lynch. Josh Keating is son na Derek Shellver is slitterach a fachta an son. Ige Patrick O'Donovan agus Calís dentar Patrick an son na Derek Ray Toad. Agus tucaigh Liam Lynch siúrálta tuca sé amach níise a hógant. Caithfidh gnúrach rodéigen leis an Ray Toad a son mar tá sé tuairt an slitter son chun cín. Amadach ó chlas Corcaigh an son. Mar hí puc sé deacair cúpla second ó hin an son ige Liam Lynch. A bhaid níos éasca inis agus é díreach slat nó ó leistigh den líne 15 méadar. Agus é sin buailte ige bhfuil cruinnis ige Liam Lynch agus tá an faidig agus inis an bearna san méad amach go chuig faointe. Dog nach tínómata amhreise immerhan sa agus sin dead leis an giad le a dead a réitoris cadé mar chiad le hagan an dábháide úntach son ó Captain Limnaí Adam English a Joe dead in chiad le siad son atá chun cín dó nair chlár a scóracha son agus náide de agus na Corcaigh ach sola raimid a ggóir an brise le hama bhhailm sibh a chur ar an ólas go bhfuil comórtas áreachtáil ige orthe an Craobhacha Mionúr Electric Ireland agus sé sin má fá aithne gubhse ar ein imiróg óg a chairigh amach le éine le linn an gíorchéim atá asúil an sa lár na huaire is féidir libh a animson a cheola isteach
Goodie Unsíomh Idirlín www.stadelectricireland stad.ie/Chuncín Minor Awards agus túr for ahantas don imireoir san mar sin mábhfuil aithnig over éana imireoir in aonáit in éireann timpeall na tíre ar fad túr an tahantas san dóibh teirgidí Craobhacha Idirlín Electric Ireland stad.ie/Chuncín Minor Awards agus séileh an chadeile i dhéanamh san ach an scór an sa geile hama a Durlas Éile Luimneach Chuncín a maiachas leis an dábháide ó Adam English scór a geile hama dó an ag i Luimneach náid i de agus na Corcaigh. Cho fada le ón ó líirí spás crohan tá ge ón bhfuil de sé géir bháide bhfuil seacuine bhar bháide béidir go réid agus háris trasná na chuig an níireachtan agus sin se bháisteach a bhígain le linn na seachtaí sin seolta teasnan san cho fada le Lúco Conall agus Lúco Conall téisí sin i heol a háris trasná en in is a Crú féin Gardach an slitter agus bhfuil cuman na maithas sin is stólum go bhfuil agus an taoineann mar cúlumpsa an brath le cheanna seáte fuair chur chuinnig an ceanna sára. Cíimiad is agus iarracht ar faointe agus í sin buailte go maith an son ag a captéan na fórne. Iarracht a méth Harris an trasnán ó Poxéir sé seo an tarna iarracht a méid an faidige beg an cruinnisigh agus Harris an trasnán agus son. Agus is sóling go bé Liam Lynch bhí díar sellh chiimead ar is son ach í fachta an son ag an lán tasach Patrick ó Donovan bhí sé siúd. Ach troíocht a son agus léite go maith agus déanta go maith son agus Shane O'Brien de Luimneach ar sin siúd a dul ruthar siúd a túd fens breog bhfuil sé sin seolta Harris a trasnán táide. Agus an tunnadaí an son Josh Keating a tháinig isteach an parc agus í sin seolta isteach agus í sin seolta Harris a trasnán. Chun na bearna leidú go puinte bháin. Béine túd fens breog cuman na maithasa ar sin ó náit go bhfuilim se agus an taoine mar cúla. Corcaigh inis agus an slitter gam leis geal na helefan sunige Béine ó Conall ar sin buailte bhfuil sí sin seolta Harris a trasnán tá sé seolta Harris a trasnán. Sin buailte sí san is Béine ó Conall sáchla himraigh go dísa das na Corcaigh san na chéad scór donglathe fachtan sunige. Sin buailte fada rís agus deiscórálaigh sin díarach a geillim nach bhfuil sí sin seolta Harris a trasnán tá díreach tééis do chorc was níos go Michael Mullins lean Michael ar ré Ilan Géir go maith ó Michael bhfuil sí sin seolta Harris a trasnán sin scór den scotan san ó Corcaigh. Isteach sa spás san páric a cha fachta ar naisige agus deiscórálan san níos ge Lúco Conall bhfuil sí sin seolta Harris a trasnán a ge Lúc. Níl na Corcaigh sásta cha buailte naisian tá ge Luimneach agus deiscórálaigh a captéan na fórna Adam English a siúd a cuine bhar bháide agus báide á fachta ge captéan na maith ge Liam Lynch ar a bocamachchas son na meisiad ábalta scór eile aimsú bhfuil se a cuine bhar bháide eile fuair sé báide cúpla nómantaíon in gceol sé ceann eile sin
Reminding patrons to please adhere to all HSE COVID guidelines. Please adhere to social distancing and hand hygiene guidelines. And please do not encroach onto the pitch at any stage during the game. The fornam har je bark agus glór le déanamh ga Corcaigh an son gan dát an dá bháid an son díanach sa chéad le ó Adam English agus an bearnanis méad a hamach go chúig faointe idir na fórne. Ach níl feiceas an na scíimí de son don gatha beisteach an son bhfuil Michael Mullins am hamach go lárfárca do Corcaigh agus sellh buirteachas son agus teanta go han son ag Brian Keating. Sin seolta steach a gceach fiach bhfuil se an rúiseachta son istigh sa bháid inmh Tomás Lynch sin seolta mach a gceach ó fada le Barry Duff. Barry is a teamh leis bhfuil sé mé thar sa taobhlíne tá a déir I mór taobhlíne. Pog sleas a bheith an do Corcaigh. Níor gá bog an mórán an son Ben Cunningham. A siúd chur an brún son Barry agus pog sleas do bhéin agus do Corcaigh. Cumann na maithe sa sin bhfuil se go maithaí a chuisí sin fórílí ar eile I meitheadh a mú ar na Corcaigh an sa a Staid Semple mar chin sibh an son. Ní fada is go mbeidh an gríanana dul féic cé náfuil dóchlog builte linn fós. Number 21, Ionad has replaced number 10, Alex Quirk. And number 22, Jack Levy has replaced number 12, Conall. Agus í sin seolta Harris a trasná cad a himar faointe an son cé go gur Ben Cunningham íireacht a bháin fóríl cúpla nómatáin seagur a dír a feachta a Corcaigh an son agus inis gan ach cheir a faointe idir na fórne. Dát búteoirí an chluiche sa beisiad cáiliad an gluiche Ceannais déad annig se chuún a héna chlog. Scíimiad is an chalís deantar Shane O'Brien about sa. Liam Lynch a teachtamach chun é seo thógant a crin go maith go dtí sa nuamh. Megan faidige Liam á thucrú féin inis. Sin builte ige an faidige an crinnis ige agus an nómad rág an slitar an cumán. Bhís go greibh sí sin adal Harris a trasnáin agus a ríis bearna do chuig faointe idir na fórne. Pointe don Scott an bautas an ó Liam Lynch. Agus a fachta gan fearcí an a ríis. Ach, bhí sé díreach an passan na heolaisteach. Ach, túir de chosantóirí Corcaigh timpplaid. Agus puc sleas a bheith ann inis. Agus sé captain na fórne ón downaí a thógaigh í seo. Seas beag na Corcaigh díomach leis an dábháid a scaoilir isteach. Níor a bhatarach teach a second agus í sin leabhlacáilta síosan son ag Patrick Donovan. Agus a fachtarí sin is ag Patrick agus í sin builte seach sa spás aige a chunach a réiteoir an son go raibh le stracha an son Adam English agus an chalís géalt an son ige lán chulaí Corcaigh Cíobháin Smith agus chluichead an sco a dhimmart ag captain Limnaí agus an nacht ófar cháart an son an réiteoir I meach an caint an son. Agus an duchaigh an cáirta buí amach híoch ba dad gnéanaig cáirta buí nacht an son ar lán chulaí Corcaigh Cíobháin Smith. Ach sin réiteoireacht mach bhí sé feice ige mar bhíon slitar san dul seach Adam English. Agus Liam Lynch inis díreach mar íon sé cúpla nómató hain í sin seolta Harris a trasnáin bearna de sé faointe idir na fórne inis. Is cé chó cinúnach a bheith na bodí san ó Adam English. Nuair a héad for an adóg ag dead an chluis gan dát má hen an chluis a má bhín siad chum ag dead an chluis cad é mar gháil an son I gceann tunnadaí a tháinig chun páirce an son do Corcaigh Diarmuid Healy a teabhar leis a gcónaí Diarmuid í sin builte teastan an son aige. Chléiteigh maith a chosantóirí Limnaí ar sin agus a teachtamach leis a íit na thorlaíoch mar a bhí sa rá marchíoch naon na fórne chothairm sa tránón inmh beag ann breise againn agus má bhín siad chothairm téis ann breise beag comórtas Pocanna Éirice a Pocanna Éirice againn ach inis Corcaigh go dul ar an únsaí agus Sullivan san ige James Dwyer ar sin ach í sin builte isteach aige cad é mar chluitheáid imire I ige baideoir Limnaí Tomás Lynch go dtí sa Lynch ag gimmart nútáil ar fad.
Shelevinish an slitter ag Billy Molyneux go Adam English agus fuad na Parker fad agus cadé mar skillan son chas sé slí bháin chas sé slí eile sin seoltaisteach an son aige a chosúir an ofil sé hen silí na lántasach ní a bhéine stig Sheleve bhhacht de slitter agus seachún Corcaigh inis agus sé sonna díarag adul an fréún sí a chuir bháin eile agus sin sár Merton son I Sean Whelan an sní go buc sé was a slitter son chail sé an command buc sé was a leno dá chos má ga mí deisbíochan de sin a ríis beidir go gíimi de ach sár skillan son agus sí go gaine se cho tappa gur Sean Whelan Puck sé nis do Corcaigh ón Downey take siarchan í seo hógant Móna fiochan dós a gód. Ra sé fada lei seo. Réitórasan rá imar chalíiseach ó cheam de hosa a Corcaigh a teachtamach leis an gomáin agus sí go móid sé sí sa níd sé sin cadathe. Scandátú na Éile tháinig seachan parca do Corcaigh. Má Jack Leahy an sé sin Isteach leis láideanach gine cúnta an chlár agus daimse sé náid a ceair a chun na Éile is á techt chun parca ná William Buckley. In sé sin álaigh tháinig sé a barca gine cúnta an chlár is fuair sé gáfaointe a Adam English sin is a sin skille ledna sin pointe don sco an tógánach san nútála fad gábhád is chiad le agus pointe don sco sa dar le agus inis an bearna san na miadú gcónaí. William Buckley replaces number 15 Owen O'Leary. Seagus sé Owen O'Leary a teachtamach an áit William Buckley an báutasa. Sín díarach síos lár na parca. Fiach Cosantóirí limanach a gcónaí a fneacht an slitter san chun breise a dalamh a fiachar sin sár Simmerton son agus an tonadaí há díireach sé teachtaisteach chun parca William Buckley a túirt fenn iirecht son agus fóraí le chuig iirecht le William. Sin pocamach an scan san ó Tomás Lynch agus se chun limanach ar an únsaí an bhálta bháin eile. Ja, de gimmer tanna bhar fad an tonadaí a tháinig seachan son sa chéad le Josh Keating a dtíorg se leh chmead ar a slitteach ní raibh sé ábalta. Agus puck sé ar géiltin son agus é sin tóca ge captain Corcaigh Owen Downey. An dát Jahar Robert. Ach limanach an son agus níl Ethan Hurley sásta leis an éirecht son in nómad go bhág an slitter an cumán vísaige gur lag éirecht carta baithí agus thuilt sí sin Harris an tablín a mar sin puck sleasa do Corcaigh. Michael Mullins fear a fuór pointe sa chéad le teach teasna chun í seo hógant an clogad buí á chahabhaige. Díarach isteachad son a hena hen áit a hen a slitter. Hallófag bhfuil imireoirí breise ar fud na parca an sanna ggé limanach agus í sin seoltaisteach an sanna ggé Luke O'Connor. Luke chomhfada le Shane O'Brien pointe sa chéad le ag Shane ach sin sár chosan do Corcaigh agus Ben O'Connor fear a gimmert nútáil ar fadas na Corcaigh tránón inmh a teachtamach leis a slitter. A cho deacair a Corcaigh éon sa dhéanamh samar go bhfuil cosantóirí limaní gimmert chomasan. Agus Pasclótin son na seach sa spás agus inis bhfuil descórála a Corcaigh a chiachar sin a ggóir chosint ón lántasach Patrick O'Donovan. Gan dát ag immert tír a meas na cúla hin sár chosint an son ó Patrick. Dianta go maith son hí Shane O'Brien bhí túirda imireoirí Corcaigh timp leir fós bhí sé ábalta. Sheleve chmead ar a slitter. Corcaigh inis teachtamach leis. Bhí rialah bhaintáiste nimmert an son a generator ach Calíis déanta. Bhín Calíis san sa léir cé go raibh Sheleve an son i gceith James Dwyer ach ní dólann go raibh sé dul an áit ach Calíis cinnte déanta an báta son ar Cearbhach Smith. Agus sé Brian gam leis Gail Saunders a chu gomach chun é seo hógant.
Ní léon át gúil se dul fada leis seo. Cimí de san na nuair. Chos an tóirí lim lí leistigh de líne da de 5 méadar féin. Cá raibh sí sa hanis be sí seo chun túirteach cá duit sí stig in nimel na Carnóige. Mae Corcaigh gobal de sellefich mad an slitter rud a hadiant agus deis scorálan san agus an deis scorálan san I ge Ben Cunningham ach I siúd blocáil de síos ben I diarg sellef a bwachtan tran ach I sin builteach agus diant go mahan san ge Ethan Hurley an bautasa Suas na park ach I fachtar nasin is ge Michael Mullins an son godi an tonadí Diarmid Healy, a sin siolta seach gesúil cho fada le Buckley a hánig isteach cúpla nómatóhin chur sé íirecht fóríl, díireach chéis na tacht ar a bar, íirecht eile meher fóríl agus be Corcaigh dímach lei sin, scór na tastáil tuatha. Cé go bhfuil fuileach ama go teachtanas grín gleithans teachtanas suchlathe, dóiag, sin 8 pointe díag, 1 pointe díag I get limanach. 7 pointe mar sin idir na fórne. Sa sean ráte go bead na bodí a bhuahan Cluiche. Ag sa sin siolta chestnut an son a John Kirby a chu réiteoir arán áibh seolamh. Mar sin be gar a hógan taríis. And out. Mac Gary Kirby a bhíocha gimmert ar fórne Luimneach an son san nóchadí. Sin bultisteach son again John Dianta go mahan son again Donovan Seáil leis agus adal chun cín relevant táiste again Donovan ach níor sé sin a tastáilt bhí calís Dianta ach fós héin bhí sé ábalta spás a chrathúga héin agus a bhí sé ábalta an slittar a heola thar sé trasnáin agus an bearna san miad amach go 8 pointe is scíor gá le scóranna ó Buachlí Corcaigh. Seachún is Corcaigh gus bhfuil deis bháide cos ní bháide ach faointe deire ach sin I meher fóríl agus is tóin go ben tonna be William Buckley chuirnéireacht san fóríl a ríis. Ach fós héin cai Corcaigh cúpla scór a gáil tána deisna a grathúcha ach ní se dá dógant agus sin an difríocht idir na fórne an so mar níl mór an atara san immert ach ar chlár na scór 8 pointe atara inis. Seachún John Kirby nartléir an son again John agus spás Craobhacha a héin. Sa fós I leanúnta slitrach Ben O'Connor teachtamach an son dianta go maithe ge Ben. Ach céimí de son agus is tóilm go bhfuair sé dróbhfuil an son sa chosán go máin ach ní dóilm go réin immert chalíiseach. Bethe sin I ben a dul an slittar an bouta son. Ach ní réin á cumrá John Kirby sin. Ach nóir I tú. Rasper don go máin. So chos lecha sé sin chun na talúnta ach duine amach go gurfar cóirlaigh sé is go meise ábalta leanúnta raig ach tá scór na tastáiltós na Corcaigh. Gan dát an Cluiche le cheanna seile be sé sinna tasnú gan nuach le go barcaí rion na tibradaigh á dhéachan leis déise buaiteoirí an Cluiche san a gimmert a gine buaiteoirí an Cluiche san a gluthe canis na mún de dánig seún ar a héna chlog ní fis fós cenáid in nimreo freisin agus Corcaigh nistal na nún sí Colin Walsh a heolas san ach a ríis eile sin cheire íireacht ní ag chéile cura a mú agus na Corcaigh. Agus tá méidís san fachta chun íhachach cheir faointe idir na fórne ach na áit tá 8 pointe. Agus beag is a san ní gágam sarála cai sé a bheith crín leis na híireachtaí san. Cíimiad san calís géiltan san. Agus is tólim a gine Brian Keating a bethe an bouta san. Calís déanta Adam English. Is cíimiad san tógus a chudama san Adam. Cuirtú don geann. Caafar a bheith chóramach. Agus
Gan dát ní sean tan chluitheh BEO ó Durlas a gin sa le nach YouTube TG Cahar be an chaidegan ar a cúig a chlog sin an Craobhacha Mionúr na mún tibredáin agus an chláir agus BEO an sa ar a cúig a chlog sin na sú leis a gaan san chomá. Gan dát na rís fós sa ledna tá glór am a Corcaigh Ceannais sa chluithe ach mar bhí sa rá tá scór na tastáiltha. Ska ha ganor chrodaing leis an réiteorin son nó benéáid ceart gníach an chalíis I chuir sé seachnáach ar Liam Lynch an líonseach crin goma go dtí sa le Pocanna Éirice sa dar le agus fear há cho ábalta is atá Liam ba fásúil go heolach sé sin thar sa trasnáin rud a háid diantaige agus inis dó a cehardíag a thug Liamnach sin fethe pointe an fointe díag agus na Corcaigh ach bhíoch ar sin drothíareacht an son an bhát bháin eile ó Sanderson agus í sin me thar sa tablíne Íchasa gan éon deabh néchar teastan son ar John Kirby sin a hógan teach a réiteoir ará leis brosta gart a bhachal Tugus sé ceann ó sud bí seáilt go méid cúpla nóam breise an ag deide an dar le. Ní bheith géon bhahas na nóamatí dearnacha san do Corcaigh muna reinsead cúpla scór tapaig. Sin builteisteach déanta go maithan san aige Cíobháin Smith sin builteach aige go Michael Mullins ach dear réiteoir go gasise an slitar an báta san. Mar a bhí sa rá tá hí na bliana se caite aige annacha do himiróí Limonach agus Cowrain sé sin go mór gan le bhéalsas cimíad an na Éile níos i tacham páirce do Corcaigh. Tommy Walsh agus sé sin i teachtaisteach an áit James Dwyer. Liam Lynch níos. Nómatína bháin ó hin a fuair sé poc séir. Da bheile an barca há sé an báta saach a méid an tarra ceanna an íareacht san beg go bhachail pointe eile fachtaige Liam ó Lynche agus an chléasa amach dó Corcaigh agus an brise isce goinach limonach ábharín níos a bharach ní bha fórá go bhfuil siad níos a bhar ar fud na páirce ar fad ach go bhfuil siad crín leis na íarechtaí atá fachtacha san cheir íarechta san na meir fórí le ní ag chéile os na Corcaigh dá méid is san fachtacha a chuig fointe diagacha ní bhacach sé fointe in na fórne a bhíochan is go bhfuil de buinte atara agus golóir le déanamh an son ag Corcaigh agus teoranis a thuirt ag Donal Ó Cusack agus é siúdará leo agus beise rá leo agus seán ó go helpína san híos go bhfuil seansa go fós cluthamána hansa de buinte báid a tappaig seach buinte agus san Beidir ná bhachan féin bhanín cíanna ige imiróí Luimneach iad a gimmart nútáil ar fad go dísa le héadí Adam English, Liam Lynch, John Kirby an san na lá Páirce, Ethan Hurley, Vincent Harrington. Ach, níl an chléis a buite go fóil, tuige siad san é sin, chuirthin na bliana se caite. Ach go dísa be siad anna hása leis an tapátas háta go Achas tócha. Má aíon lo an chléis a bhachtain be sé do fada caiinte an dámháid a tappa go fuór Adam English in níag chéile mar sé gan dát an chiaad ceann san díanach sa chiad le agus díirech an bocamach an bhuaidir sellh agus stolnú go bheith Ethan Hurley bhaig sellh an slitar de limonach chunach sé go raibh an spás ar fad an san na Adam English tháinig bádóir Corcaigh Sanderson amach agus ní raibh sé na an chiareacht don slitar agus ní raibh éine is stig os cór Adam English agus nuair a ghainn tú rábháide mar sin tappaig níag chéile spreagann sé tá chun dul chun cín agus duine sé stócha duine sé jab an bhainisteoir a bhaid níos a fosa an son I ggé le hama a fósan is ó léon teachtaníar sna Corcaigh an brise go Craobhain Brian Sanderson in ish. Puck more meal to white shoot. So what's na park a hiach
Cé fan a bhain son agus déanta go húntaach son ag ítan hurlin is slígur raibh seabt an slitar a gárdach an son agus go leor brú a chuir ar an numacha brú an son deire réiteóir chalís géilte an son ní dólam sa bhfuil gortúráil go chorásta ítan ach gan dát be sé a déarag an táma bheilte sa go dtí deire an chluthe agus cnéamh ná bheití sé de buinte chun cíine gcónaíon sa is cíimiide san carta buí nachta ag an réiteóir Ca mé chin tú go dtíireach cé ar nocht sé an carta buí san agus stólinn go bé Colin Walsh. Ach me sé ábalta leanúnta raige san ítan Hurley fuair sé buile ní leon dát faoi son. Ach annach le himar a gé ítan go dísa de limnach trónón inniu. Sin boltas was na park sanna gael limnach ítan aide náir agus ábalta leanúnta raig sin na Corcaigh inis cos tá na scórin a tastáilt agus é sin inis ag Mark Howell agus cíimiide san chalís géiltan sanna ag cúlathe limnaí agus de scóráil an sa inis ag Corcaigh agus Ben Cunningham Dim semach bhfuil an cheide iarach dearnach a bhí acu cura ar fóríle acu. Ben Cunningham inis Crú féin í leon scór go dtí sa feachta gesa dara leach go leathrú take ar scéal san sáirí arachtan san ón tógánach pointe don scó feachta ge Ben Ten ómad fácin is ag Corcaigh Leathrú ar Limnaí number 21 Shane O'Neill replaces number 5 Billy Molyneux Seas cíimiide san Billy Molyneux I teachta amach agus sun go bé Seán O'Neill atá takeisteach an áit chlutheh imar i gé Billy go dísa ach bearna do 9 faoin tiidir na fórna gcónaíonn sa Staid Semple is gamala má na cinealacha gcónaíon útála Fiachar seo limonach agus háid scuite chun an chláis á bhuachtain lúcó canar deanta go man sanna ge lúca seo bolta inis gus Liam Lynch cúpla puck séir fachta gan san sa dara le cuma le seo má san nimmert nó ó Pocanna Éirice a thucaigh na pointí hach tá crinnis aige tá scilaige pointe eile fachta ge Liam Lynch agus an bearnan san méad amach go de buinte an bhálta bháin eile Anis an canasíocht léir ag limonach go mór mhór sa dara le. Sa sin builtisteach an sanna ag Patrick O'Donovan. Sin sár chosint an sanna stig iarracht le Shane O'Brien. A fós hain Corcaigh agus a chó dacrar an slitar sanna lábhseáil suas na parc ach lagíireacht an son. Agus an iarracht san imethe ar fóríl. Sé cinnte be cúpla báide tastáilte ó Corcaigh. Má hasíra éad a thógant onglathasa. Fiach éon uair a hen an slitar san síos tagann sé sin díreach ar náis. Déanta go maithe sanna ag Kirby. Adam English i teachta gáir agus fiachar a neartatá. I ggé English. Sa sin buailte ige agus cháda sem doran na slúas a gág an slitar an cumán pointed an scohan son ige Adam English fóid sé selibhar na sé a slitar tíonn sé éon dearúd lena iarach dó seachtaí agan is ige limonach agus cumanna maithasa ar a son go bíad son a bheith cáilethe
Do Cluiche Ceannais Craobhacha Mionúr na Mún. Gandout Chomórtas Orthe. Again, Electric Ireland. Puck slasin istas na Corcaigh. Agus níl pointí dear Fendrosa. Big body it has stalled waha. Session shoulder stachanish, but she shot contour to caught did she nimble na Carnoige. It's just on this Chicago, see the Queen of Edward and some Corcaigh about us and on ton of the Jack Leahy. A vote Neil and Dine share glant get Limonach. Shachun and ton of the Éile Healy in ish, I shoot Slauna het. Sin sár chosint. An a chosint gedón, son a Geronan Lions, Faravig, mar te Limonach leis an nurig Gandout. It's better to be in the Tráchtaireacht, we for an anoga get Limonach nurig, need all him godug with the Moran chance of Craobhacha na Mún of Wachtint, Roddy Ionad. Agus Sean Machanson, agus Janta Machanson, agus Sean O'Neill. Agus initiation Boltis was a Joe Shane O'Brien. O'Brien in ish, a shoot strack a chunna taloon, agus no ar hen and slitter swas, good toss a limley, thought Averdeen roll order the whole Corcaigh. Substitution on the Limerick team. It's Kimi the son Liam Denny here, Tráchtaireacht. Liam Dennehy replaces number 13. Agus session Tráchtaireacht and not Luke O'Connor. Agus Liam Lynch. And I ain't down echer the Lynchach. Tol Chastach and Isha Hogant. Sinníarach dúntach eile ó Liam Lynch agus cadé mar chléthe mar a gige dísa. Agus limnach go mór chun cín agus sellefir is slitter buatar naisicha san nach sin sárblaáilin san ó mar caul. Fear Douglas. Sin boltisteach a gceach dianta go man san inis a gceith Tammy Walsh agus sin boltas was isteach go dtíon spás ach fiachar seo chosantóirí limnach. Conall ábalta. Lever cannot gedír a raige slitter. Adam English in isha doga she shoot and puck slasson. No an voga she they get Barry Duffa. No John Kirby gamlish skill. She chuig no mat fucking isha chlesa. Come in skill gebiad kunta limni ve call it the Ceannais na Mún. Big Lochlanta Limney, bra sauce the lesson excision bolt fact scale Liam Lynch a fall shelver a slitter will chin bolt town fighting a Neil Crinnis again about the sun. I guess he shin shoulder at 4 real. Need all them sinish didn't Cluiche session a Kurt tennis edge Liam. I guess Cluiche untuch a fad immer hage. Mark Howlinish to slitters on Concaigh nach fiachar a Bruinson. Tá Patrick O'Donovan á choir. Agus buaite naisian tá ignis ge limonach. Chasan na park leis sin agus céog sellefir sin Shane O'Brien a déir a bhacht de limonach túr de chosantóirí Corcaigh timpplair. Bháil sin is amach. Agus seo chun Corcaigh. Vís ará ní leor pointí. Tá bádaí a tá stáilt watha. Mark Howlinish, spás Craobhacha Mark a siúd a túrt fans brugtit sí sin istig Emil na Carnoige ach reisi 4 real léite go mahan san a get Tomás Lynch víske go móhachan slitter an rásan schois sin haris an tablíne tá me rásan tá Ned Quinn all of contact chun park de limonach. Agus cheadbhrí selle híimiid Ned Quinn teach an parke. Sin bolte machen is. I get Tomás Lynch. Okay, hastan. Adam English a reach Cahar Cougar team pullet. Hai sé selle við slitter about us nach hí sé dakar Diarmid Healy in is. Share hen Diarmid leis.
Agus é sin builte siar aige chófada an son le Kevin Lyne de cíimi de son inis. Adam English agus cortú chorasta Adam. Agus is tólam sa go ducha Adam amach inis go meis siad a cmad súl. Don le canis an dead seachtain se chúnach mar bhí rán san bhí an díalah chun teach an parca. Bei sin Ned Quinn a sealach chun teach isteach inis tu sesin isteach an áid Joseph Fitzgerald. Cíimi de san cór leis achar Adam English. Ach an cumar scéal gohfuil Adam ábalta leanúnta raig is gandát caiig go réiteoiristeach é sin tíoch gohfuil sé ábalta leanúnta raig mar go sellh buit aige ar a son agus é sin built sér go Liam Dennehy séarnis go Sean Whelan. Sean an nis go Adam English berta chosantóirí Corcaigh timppla. Stianta go maithan sanna co. Stiarag teachtasmacha santá Brian Keating. Brú chuir Brian agus é sin seolta agus Eric Downey teachta gáir. Fiach go bhfuil sé sin fachtan sanna ige Patrick O'Donovan. Agus é sin seolta isteach sa chúnaige. Na buí a dul isteach. An nimmert Craobhacha ach ferálta, ní leon dáit faoi son ach just limach a stócha ábharín. Róbhad de Corcaigh trónán in ubhach mar a dúirt cúpla báta I leilíonn a chluthe go leordas na himreoirí I bhí geile manach. An nuirig táid ar neis rísim líana agus taí chu bheigimart a gluthí don saisa agus gandát ní féidir buchtantar taí a sé dechar buchtantar péis geile. Se chuúna inis na Corcaigh agus Colin Walsh spás Craobhacha a Colin go héana me sealtaí sin I hóla thar sa trasnán. Sinné scéalan dar a lead a thosa Corcaigh. Tá siad a cruthú na deis na scórála ach níl siad ábaltí a hógan agus an na Éile is sé teachtasteach is díreach mar a bhí sa túir sé Adam English atá a teachtamach ach súlachan cína duine amach tá a chiméad ag efar an bainisteachta limnaí ar an gluthe canis a bheith ar siúl déad anna se chuún agus gamil siad seachtain ómárach agus sé ón harman há takeisteach an áit seachtain ómárach an fehulád a mín an álag ach cíimi a sun páirta buí nachta ar bhain ó canar ned a go díreach cadaíon ben Cléthe maiimar ige cafarí chearta thuirtcha mar bhí rá began cléthe canis an ar siúl seachtain ón lámárach ar a héanachlog is pe sé beogan díhansa ar lehanach YouTube TG Car agus seochún inis William Buckley an tonadaí Shelver a slitter caiite gas údag sin tonadaí eile tháinig isteach cúpla nómad ó hin Ned Quinn a bhaigí sin Michael Mullins a dul siar inis dearag Shelver a ráid ar a slitter de Corcaigh ach ní raibh sé ábaltaí sin í anmh agus seochún limanach is ganach Shane O'Brien is sanna stig agus túr de chosantóirí Corcaigh timppla Cíimi de sanna stig agus a réit teór a rá go raibh solim lán chulaí limnach Vincent Harricht in na stracha ar ceann de Jansa tá sé Corcaigh agus sé céile ach Ben Cunningham a gomachchan í seo hógant ach tá míad is níos stig in án breise is cafarin cheart a thuairt an son Tá limanach iad ábharín róláidir dus na Corcaigh an canasíochtsan ach go háirithe léirithe sa dara le agus tíómata an breise atá ráite linn an sa agus ní fada go meisiad san háart ach gúil Cunningham a cuine bhar tá sé cuine bhar bhí siúráilta go san ach bhfuil sé sin ceann de cumáid de chulathe limnaí agus thar sa trasná na chuise ach cécho cinúnach is bhí an bábháide san aige Adam English ag sé féin bhaín tá furin limnaí agus beidir go leag sé an spachas buach lí Corcaigh mar nuair a scaoilann tú rábháide mar sin isteach tapaig ní chomhríonn sé leat a réintlí gan dát an chléile le cheanna sé le bheith ar siúl be sé sinna tasnú ar tíochlog hís a Borcaigh Rí na Corcaigh Tibredáin le Portláirg agus tá go méid annach a daoine rá chunas nach an sa go raibh Tibredáin agus a Borcaigh Rí na bhí Corcaigh ach gan dát is Ionad neodrach in rétar na chluhísa ar fad a gréibh Mionúr Iomána na Mún. Se chun limanach a me sé ábalta scóir le raimsúra mis dead an chluthe dó a 8 sin scór mór mílteach sin chéir a faointas fethe.
Chiefint die agus na Corcaigh agus na Chliberton san stim semach náfuilach nómat nó marsin tá an breise le nimmerton agus í sin bód te séar an san go John Kirby tún se siút fens breoch lagíocht an san ó John ser fórí le hen se sin nach níhe se sin chur seach ná amach fendrása don chléig san chluthe buite ge limnach fendrás agus buite go maithacha seo fearrile bhí nútála faddóibh lelinn an chléir fad Ethan Hurley sin builtinis teasna chofada le Barry Duff suas chofada le John Kirby í léon dahaíoch ar limnach ach sin pas glótan son ó John Kirby suas an son go Patrick Donovan agus más í sin an scór dearnach i chiimiid sa chluthe sní ceantas na scór na sár i chéamh ach nu go mar Trónóin of cóimar túntaach idir na cúlathe agus na tosathe agus canna síochtanis á léirú i gceile limanach ar fud na parc ar fad. Ben Cunningham Táachach fós chun na cheartúirta Corcaigh tá sé de tíilte gcónaí Mullins inis agus bhfuil deis ar bhád bhfuil deis go Corcaigh ar bhád ach a ríis agus a ríis eile a mó báta go bhfuil Tomás ó líonse ábalta na iarachtaí san a hábháilt agus dimseach go bhfuil chéan ó chuig sábháil déanta ige agus táach Cá nó tíomháid a fachtaige Corcaigh bhach crutse fiúlah an scór ní leon áitfaí san ach dimseach inis go bhí seo an taxin dearnach i chiimiid so chluthe an chluthe buite agus buite go maithe ge limanach cíimiid inis a bád de beidir bheith benna cuioinehid snéhí sé cuioinehid an báta dearnach Sa sin builte go híisiil aige ach é sin sáir an sanna stig go ceann do chosantóirí limnaí cha mé chin tú cé go dtíireach a bhí ann a cha mé haris líne agus pog 65 méadar a bhí ann agus is tólim go bé Sean Whelan a bhí san hir Se tí nómat am breise bhí goin agus tá nómat eile imartha ach níl réitóir sásta lei sin a déir se ceann gada tócan san i gce Ben Cunningham Thar William Buckley a raimsú ach bí cinnte go raibh sé fada lei seo ach foréir ní iad ar a ghóthint Corcaigh be sé dímácht is na hiarachtaí a chuidir a mú Tús an dara le agus sin an sa a Durlas Éile bua slachtfar i gceile limanach hí ar ábhríonn róláidir do bhuachlaí Corcaigh agus is toch go bead na bádaí mar a dúirt go mion minic trónóinmh a fuair Adam English i deire in chiad le bin an difríocht leag sé sin an spach as buachlaí Corcaigh thug sé féin bhaíonn do bhuachlaí limnaí iad son inis cáilethe do chluthe Ceannais na Mún beag an chluthe Ceannais eile tosnú a gceann lethóra chluig híos a barcaí rion ní fis fós cé bheith leo ach gandát seachtain an lámáireach ar a héanach le tásagan inis go bhfuil limnach cáilethe agus chun sibh chuir an nólas anbháta bháin eile tá orthe an chomórtas sa Electric Ireland a reachtáil chomórtas agus má bhfuil aithnig gubse a lochtfíochna ar 1 imreoir óg 1 imreoir imiríonn an rád na Mionúr ar fud na tíre ar dhéon 1 físa obair an son le linn an géar chéim is éad libh ahantas a thuirtómh son si dul go dtíon Vidralín www.stad Electric Ireland stad.ie /chuncín Minor Awards ach an scór dearnach an sa is Durlas Éile Staid Semple buachlaí limannaí a bhadróláidir do bhuachlaí Corcaigh an scór dearnach dó an 9 i gce limanach 9 i 10 i gce Corcaigh. Cho fada le ón ó líirí spás crohann tá ge ón bhfuil de sé ar bháidú bhfuil se cuioine bhar bháide béidir go réid agus thairis se trasná na chuig an níoreachtan agus sin se bháisteach a bhígain le linn na seachtaí sin seolta teastan san cho fada le Luke O'Connor agus Luke O'Connor téisí sin i cheol a thairis se trasná ben inis se thocrú féin Bardach an slitter agus bhfuil cuman na maithas ar sin is stólam go bhfuil agus an taoineann mar cúlumpsa an brath le Ceannais áte fuair chur chuinnig an ceanna sára. Cíimiad is agus iarracht ar faointe eile agus í sin buailte go maith an son ag captéan na fórne. Iarracht a mé Harris an trasnán ó Poxair sé seo an tarna iarracht a mé an faidige beg an crinnis aige agus Harris a trasnán agus son. Agus is soling go bé Liam Lynch bhí díar sellh chiimead ar is son nach í fachta an son ag an lán tasach Patrick O'Donovan bhí sé siúd
Drohireachta san agus léite go maith agus déanta go maithan san agus Shane O'Brien de Luimneach ar sin siúda dul ruthar siúda túd fens beag bhfuil sé sin seolta Harris a trasnáin táide. San tunnadaíon san Josh Keating a tháinig isteach an Páirc agus í sin seolta isteach agus í sin seolta Harris a trasnáin. Chuna bearna leidú go puinte bháin. Beine túd fens beag cumann na maithasa ar sin ó náit go bhfuilim se agus antaína mar cúla. Corcaigh inis agus an slitr gam leis gil na helevan sundige Beine O'Connor a sin buailte gail sí sin seolta Harris a trasnáin tá sé seolta Harris a sin buailte sí san is Beine O'Connor sáchla himraigh go dísa das na Corcaigh agus sanna chéad scór donglathe fachtan sundige. Sin buailte fada ríis agus deiscórálaigh sin díarach a Luimneach bhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin tá díreach tééis na Corcaigh was níos go Michael Mullins lean Michael ré Ilan Géir go maith ó Michael bhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin sin scór den Scotan san ó Corcaigh. Isteach sa spás san Páirc a chafachta ar naise gé agus deiscórálan san níos go Luke O'Connor bhfuil sí sin seolta Harris a trasnáin a Luke. Níl na Corcaigh sásta a buite nasin sa Luimneach agus deiscórálaigh captain na fórna Adam English a siúda cuine bháide agus báide á fachta captain na Liam Lynch ar a bocamachcha san na meise dábalta scór eile aimsú bhfuil se a cuine bháide eile fuair sé báide cúpla nómantaíon in gceol sé ceann eile sin. Jack Levy has replaced number 12, Craobhacha Mionúr. Agus í sin seolta Harris. Sin buailte gé an faidige an crinise gé agus an nómad rág an slitr. Se sin álaigh tháinig sé a barca guineh cúnta an chláras fuair se gáfaointe Adam English sin is sin scile leadna sin puinte don sco hantó maithan san ige Donovan Seáil leis agus adal chun cín relevantáiste Donovan ach níor sé sin a tastáilt hí chalís déanta Luke O'Connor déanta go maithan san ige Luke se buailte níos go Liam Lynch cúpla puck séir fachta gan san sa dar le cuma leis má san nimmert nó ó Pocanna Éirice i ggé English. Sin buailte gé agus cháda sem doran na slúas a rág an slitr anca. Í léon dáhaíoch ar Luimneach ach sin pas glótan son ó John Kirby suasan son go Patrick Donovan agus má sí sin an scór dearnach i